Rhabu lapha. Isimelabizo ligama elimele isibizo. Mhlawumbi uza kuzibuza into yokuba yintoni inkanene isibizo. Isibizo ligama lento, igama lomntu kwakunye negama lendawo. EsiXhoseni ke kukho iindidi ezahlukileyo zezimelabizo. Ezi ndidi ngeendidi siziquka sithi zizimelabizo kuba ziyelelene ngokwemisebenzi yazo kwizivakalisi. Loo nto ithetha into yokuba zonke iindidi zezimelabizo zinomsebenzi ofanayo kwizivakalisi. Okwesibini, ziyelelene ngokuphathele kwintsingiselo yazo ngolu hlobo. Isimelabizo sibhekisa kwisibizo singakhange sibe side sabizwa ngegama. Izimelabizo ke ziyahlulwahlulwa zibe zindidi ngeendidi ngokwendlela ezakhiwe ngayo. Nazi ke iindidi zezimelabizo.